Le tuzing ah Pathian zaangfah duhdawtnak ruangah Pathian in caan ṭha sunglawi in pek ih, Elohim Vision Ministry hmun ihsin Thuthang ṭha sim theinak caan ṭha a rak um ih, cumi ah hmaisa bik sermon tu ding ih duhsaknak in neihmi par khalah Elohim Vision Ministry dinhmun in an hnenah lungawi thu ka sim duh ih, cule tuzing ah thudang tampi kan rel lo ke, Pathian Thuthang ṭha lamah kan lut mai ke. Tuzing ih Thuthang ṭha Baibal Ca Thianghlim ka siar duhmi cu Piter kuatkhatnak bung 1 cang 3 ihsin ka siar ding ih, khinah cang 13 ah ka vun siar bet lai ding. Piter kuatkhatnak bung 1 cang 3. Pathian le kan Bawipa Jesuh Khrih ih Pa cu thangṭhat in um seh. Anih cun mithi lak ihsin Jesuh Khrih a thawhsalnak zarah ruahsannak nung nei dingin nasa zetin, a nasa zetmi zahngaihnak in in hring. Ṭoihral thei lomi, a borhhlawh lomi le cuai thei lomi ro nan co dingmi cu van ah ret cia in a um, ti kha kan siar ding ih, cang 13nak ka vun siar bet hrih ding. Curuangah hnaṭuan dingin nan thinlung timtuah in harhvang uh. Cule Jesuh Khrih a rung lang tikah nan hnenih a run ken dingmi zaangfahnak parah nan ruahsannak zaten ṭhum uh. Hite pahnih hi ka siar duh ih, cule tuzing ah thutlangpi deuh ih ka tar duhmi cu ziang a si tile, ruahsannak nung le a rahsuah timi thutlangpi hmangin sim ka tummi a si. Ruahsannak nung le a rahsuah. Cumi te kha tuzing caan ah simfiang ka tum pei. Thlacamnak ka nei ta ding. Bawipa kan Pathian, kan lung a awi, tuzing caan ah hitawk hmun ah na Thuthang ṭha sim theinak caan in pek ih, nangmah in na Thuthang ṭha hi leilung tlun pumpi ah karhzai sehla na duh ih, Paul khal ih a rak sim vekin, keimah cu thir cikcin ih ṭawnṭem in um khal sehla, Thuthang ṭha cu ṭawnṭem in a um lo, a rak ti vekin, kan ram buainak harsatnak a phunphun um hman sehla, na Thuthang ṭha a buai ve lo ruangah kan lung a awi. Tuzing caan ah Bawipa kan Pathian, hi Thuthang ṭha kan simmi hmangin u le nau, mi ziangmizat a rak ngai theitu pawl in hlawhtlinnak an hmu ih, ruahsannak nung an theihthiam ih, ruahsannak nung ih ruangih rahsuah tla an nunnak parah a rahsuak ih na hrangah mi santlai an si thei cio ih kan si thei cionak dingah simtu le ngaitu zate parah thluasuah malsawmnak in pe hram ke ci. Jesuh Khrih hmin in thla kan cam, Pa Pathian. Amen. Tuzing ah ruahsannak nung le a rahsuah timi kha kan ngai, ruahsannak nung timi umzia kha simfiang ka duh. Ruahsannak nung timi cu ziang a si tile, hmuh thei lomi ruahsannak a si. Hinah Rom a tumpi 8 a fate 24, 25 ah kan zoh asile, ziang kan hmu? Mi in a hmuh thei ringringmi cu a ruahsan a si ahcun, cumi cu ruahsannak a si lo, a ti. Hmuh thei ringringmi ruahsan a si ahcun cumi cu ruahsannak a si lo, a ti. Hmuh thei lomi kan ruahsan lawngah fai zetin kan tuar ih cumi cu kan hngak ṭenṭo a si, tiah a rak ti. Tuin kan siarmi khalah khan ruahsannak timi kha leilung par thil ah a ṭhum aw lo. Tlunlam ah ruahsannak nung timi cu a ṭhum aw timi kha fiangten kan hmu ding. Curuangah tuzing caan ah hmuh thei lomi ruahsannak kan nei lo a si ahcun kan Khristian nun hi ziangtik lai caan khalah a balhah ringring ding. Hmuh thei lomi ruahsannak neitu pawl par lawngah Khristian nun timi le nehnak nun timi hi a um vivomi a si. Cuihsin hitawk hmunah ruahsannak nei lo bembem mi hrekkhat an um. Cumi cu Thesalonika cakuat sungah kan zoh asile, ruahsannak nei lo pawl vekin nan riahsiat lutuk lonak ding hrangah mithi pawl thuhla nan theih ding ka duh a si, tiah a rak ti. Ruahsannak nei lo bembem milai, cumi cu thih nikhua hin fiangfai tein a lang duh zet. Ruahsannak nei bembem lo milai pawl ih an ṭah aw le ruahsannak nung a neitu pawl ih an ṭah aw a bang aw lo. Cumi kha kan vun theihthiam a ṭul ngaingai. A pahnihnak ahcun ruahsannak an nei nain an ruahsannak hi leilung tlun ih hmuh thei cingcingmi thil lawng thu ah Jesuh Khrih ah ruahsannak an nei. Tunah kan ram dinhmun vun zoh sehla, Jesuh Khrih ka thei, ka piangthar, ka zum titu pawl khal kan ruahsannak hi ka vun ruah le ka mangbang. Pathian hnenah peknak maw, taimak suai hnaṭuannak maw, a duhzawng te vung nunnak maw kan tum ih kan timtuah aw ih, asilole cumi dingah thazaang kan pe aw ih, cumi ih a ngah dingmi kha leilung par kan dam sungah thluasuah malsawmnak asilole thinlung lam ih hnangamnak, lungawinak, leilung par kan ngah thei dingmi thil hmangin cumi ruahsan in Jesuh Khrih kan pehtlai. Tu hi kan ram Khristian tam bik cu cumi kan si ko. Zep thu um lo. Asinain cuvek ih leilung tlun dam sung hrang lawng ih Jesuh Khrih ah ruahsannak kan nei a si ahcun mi hmuahhmuah lakih mi zaangfah um bik kan si ding, tiah Korin kuat khatnak bung 15 cang 19 a rak sim. Tui kan ram Khristian hi himi Korin kuat khatnak bung 15 cang 19 dinhmun ih kan zoh a si ahcun kan ram Khristian hi mi zaangfak umza lawnglawng dinhmun ah kan ding a si lo sawm timi hi kei cu ka hmuh dan si. Ka mang a bang. Ruahsannak nung timi cu hmuh theih thil ah a ṭhum aw lo, tlunlam thil ah a ṭhum awmi a si timi tlunlam ruahsannak neih lawngah Khristian nun lamzin fehnak a um thei timi kha fiangfai tein kan theih dingah ka duh. Hi pahnih te ka sim zomi kha mi hrekkhat cu ruahsannak an nei lo hrimhrim. Cumi pawl cu leilung tlun ih anmah ih an ti theimi parih ṭhum awmi an si, lawki mi an si. Sinain zumtu pawl ruahsannak neitu timi ah phun hnih kan um. Phun khat cu leilung par dam sung hrangih Bawipa dawr rero, dawr rero. Bawipa na lungawiter le nang kha na lungawi ding. Bawipa na riahsiatter le na riahsia ding, ti ih Bawipa dam sung hrang lawng ih dawr rero mi Khristian ti aw lakah tampi kan um. Asinain ruahsannak nung timi cu kan lung a awi maw, awi lo maw, thluasuah kan dong maw, dong lo maw timi parah ruahsannak nung timi hi leipar thil ah a ṭhum aw lo timi te kha thupi takin kan ruat dingah ka duh. Curuangah hitawk hmunah hi ruahsannak nung kan timi tel ngai lo cun zumtu Khristian nun kan ti rero tik khalah a neta bik ahcun thla kan cam rero ih kan hlawhtling lo ih kan ṭuan rero ih kan ngah cuang lo ih Pathian lakah ruahsannak kan nei nain kan thinlung nun ram khal lungawinak le hnangamnak a neih cuang lo tikah beidong in San tiluan in in fen sal ih kan nitin nun cu zum lotu thawn kan bangrep. Cumi bangrepnak hmunah in luanpi ṭheu leilung tlun nunphung in. Asinain ruahsannak nung a neitu pawl cu, tlunlam ah ruahsannak a buntu pawl cu, cuih kan ruahsannak cun thirkawnpi vekin in kaitang. Hinah Hebrai tumpi 6 a fate 19nak ah kan hmuhmi cu, cuih ruahsannak cu kan nunnak hrangah thirkawnpi vek a si. Kan nunnak hrangah thirkawnpi cu kan ruahsannak. Hi thirkawnpi timi hi malte ka vun sim fiang ta ding ih, thirkawnpi, a thlami tla tuahnak, asilole apostol kan ti pei. Apostol bung 27, cang 29 kan hmuhmi cu ziang kan hmu ti le, Paul in lawng parih an harsatnak lai ah thlitu ih ruangih zonza rethei an um tikah lawng mawngtu pawl in thirkawnpi kha pali an thlak ih lawng kha kaitang dingin an zuam, tiah a rak ti. Hi thirkawnpi timi kha ka sim fiang tummi a si. Lawng kaitangtu thirkawnpi lawng in an phur ih, tikap ah a hrennak ding a ol ai lo caan ah cuih thirpi cu an thlak ih, cumi in lawng kha a hreng ṭheu. Cucun ziangvek ih tisuar a um tik khalah a lawng kha a fenhlo thei dah lo. Cuvekin zumtu nun fenhlo thei lo ih kaitangtu hi ruahsannak nung kan timi a si. Mi in tlunlam ah ruahsannak nung an neih ruangah an nunnak hi leilung tlun thil umdan, thil nunphung hrimhrim in, ziang kan ti ding ha, a fenhlo thei lo, a hnget ringring. Cumi te kha kan theihthiam ding thupi ngaingai. Zumtu pawl kan nunnak ah ziangvek ruahsannak thawn ka nung? Ruahsannak nung thawn ka nung maw? A si lo asile, leilung tlun kan dam sung hrangah Jesuh Khrih ah ruahsannak ka nei men ha timi kha vun ruat aw dingah zumtu pawl hi ka sawm aw duh ngaingai a si. Himi ruahsannak nei lo sehla, zumtu leilung tlun nunphung ih in fenhlohmi tampi kan um ding, ruahsannak nung nei lo pawl a fenhloh vekin. Cuih ruahsannak nung cun ziang vekin kan parah hna a ṭuan thei, ruahsannak nung neitu pawl cu a pakhatnak ah ziang a si tile lungawinak a neihter. Ruahsannak nung neitu cu an nun sung muril ah an lung a awi ringring. Leilung parah Thuthang ṭha ih ruang harsatnak an ton tik khalah an hmu thei lo nain an zum ih an lung a awi, tiah hinah Piter kuat khatnak bung 1 cang 16 sungah kan hmu. An hmu thei lo nain an lungawi dan hi a mak nasa. Thuthang ṭha ih ruangah harsatnak a phunphun an ton lai caan khalah leilung tlun nunphung in a hruai men lo, a fenhlo men lo, ruahsannak nung in a kaitang ih lungawi tein an um. Hniksaknak a simi harsatnak thuhla thawi pehpar in Paul in Piter in a rak simmi cu ziang a rak ti tile, sui khal khi meisa in an hniksak ih nasa tak ih harsatnak dinhmun ah a din hnuah a ziam thei lai, a siat thei thal thotho. Asinain zumnak timi hi cu ziangtluk ih harsatnak a um tik khalah a ziam thei maimai lomi a si ih, cumi ih a ngah dingmi leh hnu ih a cang dingmi rundamnak, vankainak hmunah mi hruai thleng theitu ruahsannak nan neih ruangah nan lung a awi, aipuang takin nan um thei ringring a ti. Curuangah ruahsannak nung ih rahsuah phunkhat cu ziangvek caan ih harsatnak khalah leitlunmi vek ih fenhlo men lo ih lungawinak thawi caan hman theinak. Ziang ruangah so leilung tlun mi vek ih fenhlo men lo ih leilung tlun harsa cuahco khal ih an riahsiat tuk lo ti le, tu laifang tla in ti men sehla, hi tluk ih harsatnak lakah cu minung beidong tampi an um lai ah, ruahsannak nung a neitu pawl cun ziangvek ih harsatnak a ra thlen hmanah a thupte ah, sungmurilte ah lungawinak an nei. Cuih an lungawinak cu thil an hmuh theimi parah a ṭhum aw lo. Tlunlam ruahsan ih lungawinak an nei. Hitin ka ti ṭheu. Ziang khal va sisehla, hi tluk kan ram a buai ih harsatnak kan ton tik khalah thinlungte ih hnangamnak, lungawinak kan neihmi cu mi hmuahhmuah kan thi thluh a si khal le van kan nei lai timi hi ruahsannak kan neih tikah beidong in nunphung, leilung tlun nunphung in in fenhlo thei men lo, lungawinak thuthup kan nei si. Khami kha zumnak nung ih a rahsuah a si. A pahnihnak ah hnangamnak in neihter. Hitawk ah hin si, ruahsannak nung nei le nei lo danglamnak cu Thesalonika kuatkhatnak bung 4 cang 13 in cang 14 kan zoh a si le, ziang kan hmu? Ruahsannak nei lo pawl vek ih nan riahsiat lonak ding hrangah a ti. Ruahsannak nei lo pawl an riahsiat det lai khalah riahsia lo ding hrangah kan unau, kan sung le kan khat a thitu pawl thuhla nan thei lo ka duh lo. Nan hnenah ka lo sim ding. Tui kan u le kan nau a thi kan timi pawl hi Bawipa Jesuh Khrih leilung par ih a ra ṭum nikhua ah amai rual in a run hruai ve ding. Cutik hmun ahcun kannih, annih thlan in an tho ding ih kannih tidanglam in kan um ding ih Bawipa hmuak dingin anmah thawn hmun khatte ah meiro lakah kan so ding a si. Hi thute hin run hnangam awter au, a ti. Thih nikhua ih hnangamnak kan timi khal hi kan duhsak awk zet a si hmanah leilung par ih u le nau in hnangamnak takmi an thlen thei lo. Sinain thih nikhua ih ruahsannak nei lotu pawl vek ih riahsia lo in neh theitu pawl hi ziang ha a si ti le ruahsannak nung an neihmi rahsuah a si. Ruahsannak nung tlunlam sirhsan in an hna ngam. Thih nikhua khalah an tuar thei, an hna ngam. Hi thute in run hnangam aw au. Cumi lo kan Baibal ah kan hnangam awknak ding hrangih in tantami ziang khal um lo. Hi tlunlam ruahsannak hi a si. Cumi te kha ruahsannak ih rahsuah, thih nikhua ah kan sor. A nei lo pawl in an sor thei lo. A nei pawl in kan sor thei. Thih nikhua ah a har dan a bang aw nain thinlung thupte ih hnangamnak neihmi ah ruahsannak nung neihmi cu an cuang nguar deldel a si ti kha hitawk hmunah ruahsannak nung ih rahsuahmi kan hmu. Cuihsin a palinak ahcun hi ruahsannak nung neitu hnenih ruahsannak nungin a rahsuah cu thianhlimnak a neihter, nun thianhlimnak. Hitawkah kan zoh asile, Johan kuatkhatnak bung 3 cang 3 kan zoh asile, ziang kan hmu? Cang 1 ihsi kan siar si, ngainak uh, Pa in duhdawtnak cu a va maksak em, Pathian fate tiin kawh hi. Cutivek cu kan si rori a si. Pathian fate kan si ngaingai. Sinain leilung tlunmi pawl in in theithiam lo. Ziangahtile amah an theihthiam lo ruangah a si. Cun Pathian fate kan si, ziangtivekin kan sunglawi leh ding timi cu a lang hrih lo. Asinain amah a rung lang tikcu ahcun amah vekin kan um ding ti lawngte kan thei. Cumi ruahsannak a neitu pawl cu amah a thianhlim vekin an thianghlim awter. A hmaisa ih ka siar, ka run relmi vekin ruahsannak a neitu, amah thawn kan bang aw leh ding timi ruahsannak a neitu, leh hnu hrangih ruahsannak neitu pawl cu amah a thianhlim vekin an nun an thianghlim awter a ti. Tulai Baibal kan zir awkah siseh, ziang ziangah khal sisehla, nun thianhlimnak timi kan uar ih, kan forh aw thiam co nain, mi tampi parah forh awk man um lo. A san cu ruahsannak nung nei hek lo. Ruahsannak nung neitu pawl cu maw, forh ciamco hman a ṭul lo. Anmahte Jesuh thawn kan tong aw leh ding ti an ruahsannak in, an ruahsannak in an nunnak ah ralrinnak a pek ih nun thianhlim awkternak a hringsuak, ruahsannak nung ih rahsuah nun thianhlimnak timi te khal kha kan theih ding ka duh nasa. Cuihsin a panganak ah ziang kan hmu leh lala, hawitawk ah pakhat te ka vun rel ta ding. Hi nun thianhlimnak thu ah Paul ih rak simmi te kha ka hngilh zikte. Korin kuat khatnak bung 15 cang 32nak ah ziang kan hmu ti le, mithi thawhsalnak a um lo awkah ziang ha, kan ei mai ke cu, kan in mai ke cu, thaizan ah kan thi ding a si si, a ti. Paul in zu le sa ei le in mai lo ih a rak umnak san kha mithi thawhsalnak ruangah a si. Mithi thawhsalnak a um, ka tho leh ding ti ruahsannak nung a neih ruangah zu le sa cen ih nuam tak ih um mai lo ih a rak ti thianhlim awknak kha ruahsannak nung ruangah a si timi kha ka sim bet duh. Cuihsin a panganak ahcun tuar theinak in neihter. Tuar theinak. Tulai ah zumtu pawl tuar theinak kan nei maw vun ti sehla cu kan tuar theinak kan tlasam zet. Ziang ruah ti le ruahsan dingmi ruahsannak nung neih thu ah kan tlasam a si bik. Asinain ruahsannak nung a nei zotu pawl kan zoh asile tuar fainak ah hin forh awk kha ṭul lo. Anmahte an ruahsannak in a ticak mai, an tuar thei mai. Hinah Hebru tumpi 11nak fate 24 in 28 tiang kan siar sile Mosi nunnak kan hmu. Mosi khal kha Faro fanu ih fapa si a duh lo ih, rei lote sual nomnak thawi nomcen hnakin Pathian mi pawl thawi ti duhdah tuar a hril sawn a ti. Ziang ruangah so cuvek a hril thei? Ziang ruangah so kannih hmuah leilung tlun nomnak kan tlansan thei lo? Anih cun ruahsannak nung a nei. Tlansan thei lo pawl in ruahsannak nung kan nei lo. Ziangha ruahsan? Laksawng pek ding a thlir ringring a ti. Kan Pathian sunglawi seh. Laksawng pek ding a thlir ringring ruangah khai pawl kha a tlansan theinak a si a ti. Cucu ruahsannak nung van ih kan hrang ih ro in retsakmi si thei lo tiah Piter cakuat ah kan siarmi kha, cumi kha a thlir ringring ruangah leilung tlun ih lennak, nomcennak men in a nunnak a kaitang thei lo ih a tlansan men. Pathian mi pawl thawi retheih zonzaih tuar a hril sawn ti. Culawng si loin hitawkah zo kan hmu leh lala ti le kan Bawipa Jesuh Khrih rori khal hi ruahsannak nung nei loin lei par ih ka Pa ih sunloih aw ti, Pa ih sunloihnak le thil ti theinak, ramhuai dawi theinak a neih vek men vial ruat sisehla cu thinglamtah par ih a thi ah khan mualpho tak ih thih hi a hrangah har a ti zet ding. Asinain hitawkah Hebrai 12 cang 1 cang 2nak kan zoh asile kan Bawipa Jesuh Khrih thinglamtah par ih a thih tikah lawngfang kheh rori in a thi nain, mualpho takin a thi nain, mualphonak ziang siar lo ih a tuahtu cu ruahsannak thotho si, ruahsannak nung thotho. Lei parah, Bawi, ka Pa in i runrun ke, ka dam leh ding ti ruahsannak si lo. Ka thi ding ih ka thosal ding ih vancungah ka Pa in i sunloih leh ding a si ti ruahsannak kha khami a neih ruangah a hmai ih Mizo Bible lak hin siar nuam ka ti tuk ih, a hma hlimna um avang chuan mualphona chu ngainep in cross a tuar a ti. A hmailam ih lungawinak, aipuannak um dingmi ruangah mualphonak kha ziangah a siar lo, a tuar theinak kha ruahsannak nung ruangah a si. Cumi nei lo ih hmailam ruat ban lotu ih pawl hrangah mualpho tak ih Pathian ren midang hrang ih nun timi hi thil ol ai a si lo. Tuihni ah cumi ruahsannak nung kan neih lo ruangah Pathian thu ih ruangah harsatnak lawngfang kheh cu vun rel aw hlah. Kan taisa ih kel kan ei thei lo, rawl hmeh kan lei thei lo cu mi tampi kan beidong mai. Leilung tlun santiluan ah kan in fen hlo mai, ruahsannak nung nei lo pawl cu. Asinain ruahsannak nung neitu cu Jesuh khal lawngfang kheh tiang ih lengah mipi lak ih mualpho tak ih tar a si lai khalah mualphonak hi zianghman ah a siar lo ti kha fiangtein kan hmu. Cun Paul khal kan vun zoh asile, hinah Korin kuat hnihnak bung 4 cang 17 in cang 18nak ah kan hmuhmi cu Paul khal hi ruahsannak nung ih ruangah ziangtluk a tuar timi kha fiangtein Baibal ah kan hmu. A tuarnak rel cawk a ṭul lo. Asinain himi ah Paul ih a rak hmuh ih a rak tuar ṭuiṭa fai tak ih a tuar theinak san cu ruahsannak nung ruang a si. Hi rei lo te, Mizo Baibal ah cun mitkhap kar a ti, mitṭhep sung a ti. Hi mitṭhep sung harsatnak kan tuarmi hin catuan ah a ti, sunlawinak nasa tak kan hrangah a tuah rero ti kan thei. Cumi ruangah a si Paul khan ziangtluk harsatnak le thihnak tiang a tuar khal ih fai tak ih a tuar theinak kha catuan lam si a thlir. Himi ka tuarnak hi tuar lak men ka si lo. Tulai ah tuarna phehna malsawmna timi an uar tuk ih, ai, ka thin a na thei lutuk. Tuar ṭenṭo uh, malsawmna a ra tlung cing ding. Tuar ṭenṭo uh, thim khuazing in lo nen kha sehla, khuavang a ra cing ding an ti, a leilung par lala ih tuarna phehna malsawmna an ti tla cu ka thin a na thei tuk. Tuarnak phenah malsawmnak men a um lo. Tuarnak phenah cun van ih sunloihnak si um, kan Pathian sunglawi seh. Tuarnak phen ih ummi cu van ih sunloihnak si. Cumi cu si mi nan thlir. Leilung par ih harsatnak kan tuar reromi hi mitṭhep sungte men a si a ti. Cuih mitṭhep sungte men a tinak san cu a tuartu ih hrangah tuar rei zet a bang nain kan hman leh dingmi catuan thuhla thawi ṭuat cun mitṭhep sung taktak si. Cumi sungte kan tuar menmi hi cu catuan hrangih sunlawinak in remsak, in tuahsak rerotu a si, a ti ruangah catuan thlir in si, rei lo te kan tuar a tinak kha. Curuangah ruahsannak nung a neih ruangah Paul khal in leilung par ih a tuar reromi hi fai tak ih tuar in thihnak tiang a tuar phahnak san kha si. Curuangah ziang a ti bet lai? Tlunlam ih in kawhnak san laksawng ngah dingin ka tlan rero a si. Nannih khal cutivek lungput nei ve uh, tiah Filipi bung 3 cang 14 in cang 15 a sim. Tlunlam ih i kawhnak san laksawng ngah dingin ti. Leilung parah mi sunloih dingin, leilung parah thluasuah dong dingin, leilung parah neinung dingin, Bawipa ih duhzawng in ka tlan rero a ti lo. Tlunlam ih kawhnak san laksawng ngah dingin, pandang lam panin hmuitin nei in ka tlan rero a si, a ti. Nannih khal cutivek lungput nei au. Curuangah tuihni ah unau le nu, kan Khristian nun kanmah le kanmah kan hawmthawk zetnak san hi hawmthawh ding reng kan si. Kan Khristian nun in Baibal Khristian nun a hni lo. A san cu ziang ruah ti le kan ruahsannak hi a nung lo tlat. Kan ruahsannak hi leilung par thil lawng ruahsannak kan nei, kan duh vek ih thlen lo kan ziam cingcing. Sinain ruahsannak nung tlunlam thlir awla tlunlam ta cu ziangtik khalah a siat thei lo, a ṭoihral thei lo. Cumi ah nan thinlung kha ṭhum awla, tiah Piter kuat khat bung 1 cang 13 ih kan siar kha. Tlunlam thil ah nan thinlung ruahsannak hmuahhmuah ṭhum aw, tiin cah ta vekin kan Khristian nun dik tak le diriam tak ih kan nun ih catuan hrang khal ih mi tlasam lo kan si theinak dingah kan ṭulmi bik hi fimnak si lo, thiamnak si lo, kan ṭulmi bik hi ruahsannak nung a si. Cuih ruahsannak nung kan nei a si ahcun hi kan ṭulmi hmuahhmuah, ziang kan ti ding ha? Tuizing ih kan relmi a zatein lungawinak, hnangamnak, nun thianhlimnak, tuar theinak pawl hmuahhmuah hi a lulu tein kan nunnak parah a ra um dingmi a si ti kha theithiam in ruahsannak nung thlirnak cang thiam uhsi. Pathian in kan zapi hrangah thluasuah in peksak hram seh. Amen.